Pamiarsa, pamargin vaksinasi tahap kedua ring Kabupaten Buleleng mawali kalaksanayang ring rahina Buda sane dibi. Makatah pejabat miwah nakes ring Buleleng mawali nglaksanayang program vaksinasi sane sampun mamargi ngantos 84%. Parindikan inucap kabaosang langsung Sekda Buleleng Gede Suyasa ring selagan pamargin vaksinasi ring RSUD Kabupaten Buleleng. Manut Suyasa, program vaksinasi ring Kabupaten Buleleng puniki pamarginnyane sampun ngantos 84% saking kawentenan 3.314 nakes sane wenten. Saking wilangan inucap, wenten langkungan 15% sane nglaksanayang vaksinasi, 7,5% kaandegang, miwah 7% kabatalang. Pamilet sane kabatalang inucap santukan madue panyungkan panyerta tur naenin terkonfirmasi COVID-19. Raris pamilet sane kaandegang santukan kantun madue anak alit menyusui. Vaksinasi majeng samian nakes ring Buleleng sampun prasida kapuputang ring tanggal 10 Februari warsa 2021. Dari 3.500-an. Nah, kemudian yang masih dibatalkan sekitar 7%. Ya, kemudian yang ditunda juga sama, sekitar 7,5%. Jadi ada 15-16% yang belum menjalankan. Kenapa? Karena satu yang dibatalkan, satu sudah pernah terkonfirmasi. Ya, itu yang tidak dilakukan. Kemudian punya komorbid yang berat, tidak mungkin. Kemudian yang ditunda adalah yang menyusui, yang punya anak, yang hamil, ya, atau pada saat mau divaksin, pilek, batuk. Selanturnyane Satgas COVID-19 Buleleng pacang nyaratang angga non nakes sakadi TNI, Polri miwah masyarakat umum. Komang Yuda, Bali TV.